Khorokja chela tongmani bini buma angkha randi te borok belai no bigara belai kosto khlai no bini buma bono poroi tong te buma bono asken hamjago te maya khlai tongo salja bo skulo khorokja newcomer brinyo nokha te obrinyo askeno naithokjaka a obri bo belai kheno naithok ke bo obrinyo hamjagi thangka sali saltamni ulo hkena bo obrinyo hamjago hine propose bo khlaikya te obri bo bono accept khlaikya abo hakeno borok relationship tonglaikya borni relationship kaham keno 3 years engkha phia jefru borok ni relationship tonglaimani 3 years ngo afro ochla borok porimani o school no yakarei thangnani nangkha kobuni school hake afro keno asuk borok malai manlai liya haibano ochla ke bono kaham keno hamjagi tong phia salja ke ochla hai ni khnaka bini hamjama berei kobuni chela baisi hamjaglai tongo ne haibano bo buini khugo khnamani bai simi poito khlaimania aboni bagai bo bini hamjuma berei no singka neng kobuni chela bai da tong tabok eba kobuni chela da mankha hene bini hamjam berei afro bono hai ni saka angke bono hamjagya non hamjago phia ani agini boyfriend tongo bobai break up engkha haibano bo ano tabok propose taisa khlai tongo ne okongno khnawi ochela bin hamjang berino saka naidi anglo no bekhabanyo hamjago tumuno neng ano yakari thangke ang thui thangnai hine hunke bin okongno khnawi beribo sapika yakari ang no hine phia abuni 1 month ni yagulo haino hai ochela khna phiuka bin hamjama berei kaijagi paikha hine afro bo buini khugo khnamani simibai afur pano bo poito khlai mansuya phia salja hkai bini hamjingma berei baithangno bobai malai ni hini phaikya te malai bono hai hini sapaikya neng ano yakar sidi ang ani agini boyfriend baino kaijagi paikya tamni hinba puila hamjagmani first lover no jebru pano pogui manya te khibi sugibo riwi manya haibano neng ani bagai nini sakno kosto tari sidi ano sina kar sidi neng ani bagai mungsata ang sidi ne obrisaka phia bobini hamjama berini okogno khnawe belai khana dukho nangjaka te bo mogi mangno tongkha phia thoi thangsina hini bo wansuka aboni bagai bo kotok sorowe thuisinai hinai kotok soronani nai tongphuruno bini buma afro nukfaikya ngai bini buma bono singka tamo neng omhai ingtong wana masingja tamo kha ni ngai na bo bin amano beba kongno sawi khnarka bo tam bagai abahai nani na henke bin o kokno khnawi bin buma belekeno kha hamya ingjakha tamne henke bin buma asike bono charani simi pushiwi bono tori logai hamjagai tubi famani taisi bo tabuk henke bin hamjama berini bagai si ama hake thui thangnani nayo hene henke bin ama afro bono singka hai hene nini thani ani hamjakma henke asukda chikon te nini o langmo sarapchani bagai phaye nono dukari klangnai borok bagai da nini thani ba asuk kotor ungsi hene The Cockbrook Disclosure YouTube channel tei tongnai ang Andrew Deborma jotoni buma phano besana hamjago te a hamjagmani bagino besano kaham khlainani muchungjago phia singcharo omo hai kothmano ungo je buma phani hamjagmano care khlaiyawi kebo dukari klangnai borokni bagisi sakni langmano deraro eba suicide khlaio omo hai borok no sana muchungo neng puila nini ama babuni hamjagmano kothuk ke wan suk naigradi nini langmano derarnani bagai srapchani bagai hamjago hinai funugai kamawi thangnai abhai borokni bagai tamni ni sakno derarnai muitonardi bumau pha jefrupano besano hamjago a hamjagmani bagai no chariwi khaniwi tongo nono toriwo tinini mungino bumau phabo asukeno imang kotor nogo nono teino aboni bagina bumau phani o imang nobo tas baidi te bumau phani o hamjakma nobo care khlaya tangdi
Hake okothumao nung boba haisirung mumangka abo comment khlai sadi te video no kaisa like roi redi te tumung no ob video nin bage nangmani ngi tongke obno kubang khe nung share khlai redi paithago nung omhai kothoma eba story rok no khnawi tongnani muchung khan ke ani channel no subscribe khlai bell icon ni olo click khlai nadi nor jotono kaham kereng no tongdi hambai।